Yuha teman-teman, jumpa lagi sama kakak teman-teman. Oke. Kita cari mainan Ultraman di belakang rumah kakak ya. Itu ada kaki Spiderman tuh. Wah, kita hampiri Spiderman, terus kita ajak mainan Ultraman. Spiderman lagi bobok nih. Wah, kita biarin dulu ya. Kita lihat ya Spiderman sampai kapan bangunnya. Wah, tuh gaya Spiderman bobok lucu ya. Dia jatuh teman-teman. Waduh, kasihan sekali Spiderman. Wah, kamu boboknya jangan di situ makanya. Besok-besok lagi kamu boboknya di kamar ya. Oke, kita kita mau cari mainan Ultraman nih Spiderman. Kamu mau ikut nggak? Wah, Spiderman mau ikut teman-teman. Wow, berarti kita cari mainan Ultraman Spiderman. Di mana ya kira-kira? Kemana? Di sekitaran sini ya? Oke, kita cari di sekitaran sini aja teman-teman. Tuh, Spiderman-nya sudah mau cari-cari di sekitaran sini. Wadidaw, kita ikuti terus Spiderman kakak ini ya. Wah, dia cari-cari di sini teman-teman. Tuh, wow, dia sudah mulai cari-cari. Dia tahu mainan. Wah, kakak kok nggak lihat ya tadi ya? Padahal kakak dari sini teman-teman. Wow, dia dapat mainan nih. Wah, ini Ultraman ORB. Mantul. Dia dapat Power Ranger warna biru, Ultraman Leo dan Ultraman Ginga Victory. Wow, satu tempat kita dapat 4 mainan teman-teman. Nih, itu pohon apa Spiderman? Labu, Pak. Wah, pohon labu. Wah, kalau buat sayur enak nih teman-teman. Wah, kalian semua sudah sarapan atau belum teman-teman? Kalau belum sarapan, mari kita sarapan bareng-bareng sambil nonton Ultraman Toys 02. Cari. Mainan. Spiderman kepleset tuh. Wow. Spiderman ada mainan. Waduh. Wow, untung Spiderman handal ya. Wah, dia nggak apa-apa kepleset teman-teman. Widih, nih Ultraman apa itu Spiderman? Ultraman Taiga bisa bunyi teman-teman. Wih, dia dapat Ultraman Zero warna merah. Ini si hitam Power Ranger. Hitam lagi teman-teman. Ini Ultraman Rosso. Dapat 4 lagi. Mantul. Gara-gara Spiderman kepleset, kita dapat mainan. Mantap. Wow, kita cari lagi teman-teman. Mainan. Kalian di mana? Kakak sama Spiderman cari kalian. Dan teman-teman di rumah juga cari kalian. Spiderman ya. Spiderman tahu mainan tuh. Wow. Itu bukan mainan nampaknya. Coba kamu ambil Spiderman. Wah, kakak sih beneran ada mainan. Wah, kakak kira bukan mainan. Ini Ultraman Kit. Wow. Masih banyak atau tidak ya? Coba kamu korek-korek Spiderman. Tuh, wih. Di lubang ini ada mainan banyak. Wow, dia sudah dapat 2 nih. Ini Ultraman Zero Beyond. Warnanya putih. Wah, masih ada atau tidak ya? Coba kamu ambil lagi Spiderman. Masih ada teman-teman. Wow, banyak sekali. Tuh, ini Kamen Rider warnanya biru. Wah, mantul. Widih, ada lagi atau tidak ya? Moga-moga ada. Dan ternyata sudah habis. Wow, berarti kita cari lagi di tempat lain ya teman-teman. Kalian harus mengikuti kakak sama Spiderman terus. Tuh, wih, Spiderman naik-naik pohon. Wah, Spiderman lari ke sana teman-teman. Kakak harus mengikuti Spiderman biar kakak tidak tertinggal. Mainan. Muncullah mainan. Mainan ke sana. Kok mainan ke sana? Spiderman ke sana teman-teman. Tuh. Mainannya nggak muncul-muncul ya. Wadidaw. Wow, Spiderman disembur tuh. Wah. Spiderman disembur apa ya kira-kira? Wadidaw, kakak jadi kasihan nih sama Spiderman. Awas Spiderman. Dia disembur lagi. Wadidaw. Kamu keluarkan ilmu kamu Spiderman. Tuh, wih. Wow, dia adu kekuatan. Wah, kamu kalahkan Spiderman. Tuh, wow,
Wow, itu Spiderman keren ya. Tuh. Wadidaw. Wah, Spiderman tetap kalah. Jurus pamungkasmu Spiderman. Wih, tuh. Wadidaw. Keren sekali Spiderman kakak ini. Wah, jurus petirnya Spiderman. Keren. Widih. Coba kita lihat ya yang menyerang Spiderman kakak ini. Wah, itu mainan teman-teman. Wow, mainan yang dirasuki sama monster jahat. Ini Kamen Rider warna ungu. Dan ini Ultramentaro warna biru. Dan wow, Ultramentaro lagi warnanya merah teman-teman. Mantul, widih. Kamu masih kuat lagi atau tidak Spiderman? Wah, Spiderman sudah lelah teman-teman. Kakak jadi kasihan nih. Kalian juga pasti kasihan ya teman-teman. Berarti kita jumpa lagi di lain waktu ya teman-teman. Yang suka dengan video kakak silahkan di like. Bagi yang belum subscribe silahkan subscribe. Dadah teman-teman. Yuhuu.